Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Ih hnoi naaiv mienh muoz-doic buatc yie zueiz jienv hnangv nor naaiv, yie daaih aengx gorngv taux zoux fun-jieqv nyei jauv-louc oc. Dongh mba'hnoi wuov norm คลิปวิดีโอ yie zoux fun-jieqv wuov orqc, yie zoux fun-jieqv yietc nyeic hnangv haaix nor wuov, yie zoux daaih bun mienh muoz-doic mangc. Liuz mv baac maaih mienh muoz-doic ziex dauh nor mangc liuz mv baac mv bieqc hnyouv orqc. Wuov yie zoux daaih yaac gorngv maiv haih mengh liuz mienh muoz-doic dauh baav yaac mangc mv gaengh nangc bieqc hnyouv. Liuz mienh muoz-doic naaic yie, dauh baav yaac naaic gaax, yie zorqv fun dorh mingh zoux benx fun-jieqv naaic yie an wuom nyei fai? Dauh baav yaac naaic gaax, yie zorqv fun dorh mingh zoux benx fun-jieqv yie dapv hlang caeng naaic, nyei fun mv lauz fai? Dauh baav yaac naaic gaax, wuov yie zorqv fun dorh mingh zoux benx fun-jieqv naaic yie longc ziangh hoc mbu'ziex hnoi nor orqc. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie daaih dau mienh muoz-doic oc. Gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh oix zoux benx fun-jieqv, oix zorqv fun daaih dorh mingh zoux benx fun-jieqv nor, daaih mangc norm คลิปวิดีโอ oc. Daaih mangc jomc norm คลิปวิดีโอ nor haih zoux fun-jieqv aqv. Gorngv mienh muoz-doic wuov oix norm คลิปวิดีโอ nor, tov mienh muoz-doic share bun deix dauh baav mienh nor haaix dongh ninh mbuo oix zoux wuov mangc oc. Liuz ih zanc naaiv yie jiez gorn gorngv taux jaa-sic jaa-dorngx ndaangc orqc. Mbuo zorqv fun dorh mingh zoux benx fun-jieqv naaic mbuo oix zuqc maaih da'yietv nyungc naaic mbuo oix zuqc maaih fun oc. Fun naaiv mbuo oix zuqc longc fun nqaai. Ih zanc naaiv hnangv nor naaiv nqaai nzengc aqv. Naaiv benx fun nqaai aqv oc. Liuz da'nyeic nor mbuo oix zuqc maaih hlang caeng orqc. Hlang caeng naaic mbuo oix zuqc longc hlang caeng dongh wuov ninh nyei im hnangv nor naaiv oc. Ninh nyei im nengh jienv naaiv caeng hnangv nor naaiv. Naaiv ninh im ninh nqaai nengh jienv naaiv hlang caeng, nyungc hlang caeng naaiv orqc. Liuz yie mv hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic mbuo yiem da'nyeic norm deic-bung naaic mienh muoz-doic mbuo nyei hlang caeng hnangv haaix nor orqc. Hnangv nor fai ganh nyungc fai yie mv baac mv hiuv duqv. Yie mbuo Janx-Taiv nor yie longc nyungc hlang caeng oc. Liuz da'nyeic nyungc naaic hlang caeng orqc. Liuz da'faam nyungc nor, mbuo zuqc longc wuov ndie oc. Ndie dimc wuov, dimc ga'ndiev hlang caeng ndoqv naaiv mbuo zorqv fun daaih an wuov orqc. Mbuo longc ndie dimc. Ndie naaic haaix nyungc ndie yietc duqv, ndie-baeqc yietc duqv, wuov mv zeiz ndie-baeqc yietc duqv oc. Liuz ndie mbuo zuqc longc ndie mv dungx nangc hoz wuov, ndie bieqc deix nyei wuov. Jiez gorn zoux naaic mv aqc oc. Mbuo zorqv fun daaih ginv nzengc fun nzungh liuz aengx maeqv deix baav fun ndopv cuotv mingh. Mbuo ginv nzengc liuz mbuo zorqv daaih dapv hlang caeng. Mbuo dapv hlang caeng naaic mbuo zuqc longc wuov ndie dimc jienv ndaangc. Zorqv ndie-baeqc dimc jienv liuz, zorqv fun an hnangv nor gomv jienv. Liuz mbuo aengx zorqv yietc kuaaiv daaih buang jienv yietc duqv, mv buang yietc duqv oc. Ih zanc naaiv yie aengx zorqv kuaaiv ndie daaih buang jienv, buang jienv gu'nguaaic, bun ninh jorm. Hnangv nor aengx zorqv yiemc ndie daaih buang jienv. Liuz hnangv nor duqv oc. Hnangv nor liuz mbuo zorqv kapv jienv liuz. Maaih mienh muoz-doic ziex dauh nor naaic gaax yie, mbuo nyei fun mv lauz fai naaic orqc. Fun naaic mbuo wuov zorqv fun dorh mingh zoux benx fun-jieqv naaic mbuo longc douz dongh wuov douz sienc wuov oc. Nyungc hlang caeng naaiv ninh maaih i kang douz, ninh maaih douz sei aengx taux douz sienc. Mbuo zuqc longc douz sienc wuov. Gorngv hnangv mbuo longc douz sei wuov nor, mbuo nyei fun lauz aqv. Mbuo zuqc longc douz sienc wuov. Mbienv gu'nguaaic yietc ga'ndiev, mbienv mingh mbienv daaih. Biei biaa hnoi mbuo zuqc daaih mangc aengx daaih mbienv. Mbienv liuz mbuo aengx gomv jienv hnangv loz nor. Mbuo zorqv dorh mingh siepv jienv douz, zorqv mbuo nyei hnaangx-caeng dorh mingh siepv jienv douz liuz, mbuo mv dungx baeng bakv cuotv aqv oc. Mbuo za'naaic siepv jienv lauh ndaauv taux mbuo nyei funx wuov gieqv benx liuz, mbuo cingx daaih baeng. Liuz mienh muoz-doic naaic gaax yie, mbuo zoux lauh ndaauv mbu'ziex hnoi orqc. Liuz yie mv hiuv duqv oc. Yie mv haih dau mienh muoz-doic wuov weic zuqc mbuo nyei funx naaic ninh mv fih hnangv orqc. Maaih deix dauh baav youc funx faix, funx faix nor 10 lengh hnoi hnangv ninh nqaai benx aqv. Maaih deix youc funx hlo, funx hlo naaic maaih deix lauh ndaauv 20 lengh hnoi cingx daaih nqaai nongx. Mbuo oix hiuv gorngv ninh nqaai nongx fai ninh mv nqaai nongx naaic, mbuo oix zuqc maeqv gu'nyuoz mangc oc. Gorngv mbuo nyei funx mbuo maeqv gu'nyuoz daaih mangc buatc ninh mv njiec aqv, ninh benx ziangh norm nor duqv aqv. Liuz gorngv mbuo maeqv buatc ninh njiec nyei nor, mbuo daaih aengx za'binc bun ninh zoux taux nqaai liuz cingx daaih duqv. Gorngv zoux taux nqaai liuz nor, mbuo zorqv daaih mbuo aengx dorh mingh pui yietc aanx fai yietc hnoi bun ninh gingh zengv nqaai nongx bun ninh gu'nyuoz, bun ninh gu'nyuoz youc nqaai, aengx nqaai nongx, aengx ga'nyiec naaiv ninh aengx nqaai nongx. Ninh nqaai naaic mv zeiz gingh nqaai ngaengc oc. Ninh nqaai benx ziangh norm mv baac ninh corc se wuov mau nyei hnangv nor. Gorngv hnangv ninh nqaai ngaengc nor ninh mv benx aqv. Naaic hnangv naaic naaic mbuo zoux jiex ndaangc aqv. Fun gieqv naaic janx ninh mbuo gorngv tengx duqv mbuo nyei sin zaangc ziex nyungc nyei nor oc. Ih zanc naaiv yie gorngv deix baav ninh nyei ประโยชน์ bun mienh muoz-doic muangx. Janx ninh mbuo gorngv ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดไขมัน ช่วยลดความดันสูง ช่วยฟื้นฟูและบำรุงตับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันกับร่างกาย ช่วยป้องกันหวัด บำรุงสมอง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ Ih zanc naaiv yie gorngv deix baav ninh nyei ประโยชน์ bun mienh muoz-doic muangx hnangv oc. Zien-zien naaic ninh nyei ประโยชน์ camv gorx, ziex nyungc nyei oc. Nyungc ga'naaiv fun gieqv naaiv aac. Liuz norm คลิปวิดีโอ naaiv yie aengx daaih gorngv yietc nyeic zoux fun gieqv naaic hnangv haaix nor zoux. Liuz aengx daaih dau mienh muoz-doic dorngx nzengc njiec mbuo naaiv oc. Gorngv mienh muoz-doic aengx daaih mangc liuz nyei norm คลิปวิดีโอ mv baac aengx mv bieqc hnyouv haih kangv haaix norm dorngx nor, aengx naaic yie duqv oc. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie zoux dorngx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih mangc nyei คลิปวิดีโอ oc. Gorngv hnangv nyei คลิปวิดีโอ, norm คลิปวิดีโอ naaiv wuov maaih ประโยชน์ orqc, zoux hnangv wuov gorngv maaih ประโยชน์ mienh muoz-doic haaix dauh gorngv mangc liuz yaauc, mangc liuz maaih ประโยชน์ nor, tov mienh muoz-doic share bun deix dieh dauh mangc oc. Liuz mienh muoz-doic ziex dauh nor mv baac gorngv lorz yie mv buatc naaiv orqc, wuov lorz yie lorz mangc mv buatc, weic zuqc mienh muoz-doic mv duqv กดติดตาม yie oc. Mienh muoz-doic oix zuqc mingh กดติดตาม wuov ga'ndiev daaih คลิปวิดีโอ wuov กดปุ่ม Subscribe naaiv wuov oc. Mienh muoz-doic กด jienv norm ปุ่ม nor, mienh muoz-doic yietv koi โทรศัพท์ daaih nor, yietv pan hnangv buatc aqv. Mv zuqc mingh lorz haaix ndau go aqv. Ih hnoi ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, laengz zingh camv oc. Ih zanc naaiv yie aengx tov gorngv deix nyei mbuoqc jorngx oc. Maaih mienh muoz-doic naaic gaax nyei mbuoqc jorngx maaic yietc norm mbu'ziex. Nyei mbuoqc jorngx naaiv yie maaic yietc norm 800 mbaatv oc. Naaiv benx mbuoqc jorngx ndatv, ndatv daaih. Liuz yie aengx dingh jienv nyaanh peux o haaix, aengx dingh jienv ga'naaiv-naeng o haaix oc. Ih zanc naaiv yie ganh zoux daaih. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mv nqemh nor, tengx deix yie maaiz nyei mbuoqc jorngx oc.